Merhaba arkadaşlar, benim adım Lukman. In this video, we will continue our Turkish A2 level course from book İstanbul. İstanbul yabancılar için Türkçe ders kitabı A2'den. So, in this video, we first learn how to make shish kebab. Shish kebab yapalım. Let's make shish kebab. So first we will read this paragraph and then we will translate it. Kebap için malzemeler: 1 kilogram kuşbaşı et, 4 adet soğan, 2 adet domates, 2 adet biber, 1 kaşık sıvı yağ, maydanoz, karabiber, kekik ve tuz. Eti geniş bir kaba koyun. Üstüne sıvı yağ, karabiber, kekik ve tuz ilave edin. Karıştırın. Biberleri ve domatesleri kup kup doğrayın. Sırayla eti, domatesi, biberi şişe dizin. Tavada yüksek ateşte pişirin. Maydanoz ile süsleyin. 20 dakika sonra yemeğiniz hazır. Afiyet olsun. So, let's translate this. Kebap için malzemeler. Malzemeler, ingredients. Ingredients for kebab. 1 kilogram kuşbaşı et. 1 kilogram, 1 kilogram, 1 kg of cubed meat. Kuşbaşı et, cubed meat. 4 adet soğan. 4 onions. 2 adet domates. 2 tomatoes. 2 adet biber. 2 peppers. 1 kaşık sıvı yağ. 1 spoonful of vegetable oil. Maydanoz means parsley, vegetable parsley. Karabiber. Karabiber, black pepper. Kekik. Kekik means thyme in English. Tuz, salt. Eti geniş bir kaba koyun. Put the meat in the large bowl. Üstüne sıvı yağ, karabiber, kekik ve tuz ilave edin. Tuz ilave edin. Add oil on karabiber, black pepper, kekik, thyme ve tuz and salt ilave edin. And add extra on salt on it. Üstüne, on it. Karıştırın. Mix it. Biberleri ve domatesleri kup kup doğrayın. Biberleri, the peppers, domatesleri, the tomatoes. Kup kup doğrayın. Chop the tomatoes and peppers like this. Sırayla eti, domatesi ve biberi şişe dizin. Arrange the meat, tomato and biberi peppers. Arrange the meat, tomato and peppers in this way. Tavada yüksek ateşte pişirin. Tavada yüksek ateşte pişirin. Tavada, on the pan, yüksek, high, ateşte, on high flame pişirin. Cook it on high flame on the pan. At the pan. Maydanoz ile süsleyin. Garnish it with parsley. 20 dakika sonra yemeğiniz hazır. 20 minutes later, your food is ready. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Enjoy your meal. Kebap için kaç adet biber kullanıyoruz? How many peppers do we use for kebab? Kebabı ne ile süslüyoruz? What do we decorate kebab with? Siz kebabı hangi içecek ile seviyorsunuz? What drink do you like kebab with? Kebabı seviyor musunuz? Do you like kebab? Siz de yemek yapıyor musunuz? Do you also cook? En iyi hangi yemeği yapıyorsunuz? Let's describe which dish you cook best. Tarif edelim. Let's describe. So, dil bilgisi portion. Dil bilgisinde emir kipi. Emir kipi means imperative case. We will learn imperative case. What is imperative case? To order someone.
to do or not to do something. This form is used to do, to order to do or not to do something, like sit, stand. Sit, stand. Don't sit, don't stand. Gal, come. Gal mein, don't come. We don't order to Ben. Ben means I, and biz we means us. We don't order to ourselves and myself. So I and we pronouns are not used in this form because a person cannot order to himself or herself. We can wish, like let's do, let's make, this type. So gal, we will use imperative with sen and third person o. Sen, sen gal, come, simply come. If we want to say don't come, olumsuz, negative. Gal mein, simply add me or ma. This will require me ma, two-way vowel harmony, either me, either ma. Gal mein, don't come. And if we want to show respect to someone, if we talk to if we are talking with second person plural, so we will use gelin, come, or gelinis. If we want to say it in negative form, galmeyin is. This is for softest form, gelinis or galmeyin is. After that, let's move to third person imperative. Third person imperative, we will we sometimes order to third person or sometimes make suggestions, like Galsin, he should come, let him come. Galmesin, he should not come, let him not come. Galsinmi, will he come? Galmesinmi, or you can say should he come? Galmesinmi, shouldn't he come or she come? We also use with onlar, galsinler, third person plural. Galsinler, they should come. Galmesinler, they shouldn't come. Galsinlermi, will they come? Should they come? Galmesinlermi, shouldn't they come? This like. For third person, it may be a request or it may be a suggestion for third person. Örnekler, examples. Lütfen derste sessiz olun. Lütfen derste sessiz olun. Please be quiet in the lecture or class. Ona asla inanma. Ona, to him, asla inanma. Don't believe to, never believe him. Toplantıya Gökhan'da gelsin mi? Toplantıya Gökhan'da gelsin mi? Toplantı, meeting. Toplantıya to the meeting. Gökhan'da gelsin mi? Is Gökhan is also coming to the meeting. Buraya park etmeyin. Do not park here. Kolay gelsin. May it come easy to you. May it come easy for you. You can say. After that, we move to exercise. Aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. So, let's complete the following cümle sentences like these examples. Bu odayı hemen. We have to add imperative in the blanks. Bu odayı hemen temizleyin. Let's clean this room now. Hemen, now. Sekreter dosyayı bugün göndersin mi? Göndersin mi? We can use göndersin mi? Göndersin mi? Will the secretary send the file today? Derse geç kalmayın. Kalmayın. Kalmayın means, this will means don't get late for the class or to the class. Arkadaşlarınızla kavga etmeyin. Etmeyin means do not do. Kavga etmek, to fight. Do not fight arkadaşlarınızla.
with your friends. Do not fight with your friends. Lütfen tuvaletleri temiz kullanın. Please use the toilet clean. Partiye mutlaka. When we use mutlaka, this will make remark for must. Partiye mutlaka Ayşe de gelsin. It is important for Ayşe to come to the party. This literally means annenize yalan söylemeyin. Means don't tell a lie to your mother. Söylemeyin. Yağmur yağıyor. It is raining. Dışarı şemsiyesiz çıkmayın means do not get out. Dışarı outside şemsiyesiz without umbrella. Yağmur yağıyor because it is raining. Bilgisayarda oyun oynamayın. Don't play in the computer. Ödevlerinizi yapın. Do your homeworks. Ödevlerinizi. Çok yorgunlar. They are very tired. Bu kafede biraz dinlensin mi? Or dinlensinler mi? We can write this in bracket. Dinlensinler mi? They are very tired. They should rest a little in this cafe. Bu kafede, in this cafe. Aşağıdaki boşluklara verilen fiillerini emirkipileri yerleştirelim. We have to add emirkipi here in this blanks also. Dünyaca ünlü Türk Doktor Mehmet Özden 7 altın tavsiye. 7 golden recommendations from world known person Mehmet Özden or word nouns doctor. Dünyaca ünlü word noun doctor Mehmet Özden. So we have to write here like özen göstermek, take care, hareket etmek, act, yemek, eat, yaptırmak, get done, ihmal etmek, neglect, to neglect, olmak, to be, to become, görüşmek, to meet, uyumak, to sleep. So we have to write this as emirkipi. Olun, yiyin, özen, gösterin, like this. Bol we have to like bol hareket edin, etmek, edin, and T will be de. Edin, gerekli, sağlıklı, bol hareket edin. Gerekli sağlıklı testlerini düzenli olarak yaptırın. Yaptırın. What is the meaning of this? Have the necessary health test done regularly. Gerekli, necessary, sağlık testlerini, health tests, düzenli olarak, regularly, have done, get done, yaptırın. After that, çevrenizde iyi ve güvenilir dostlarınız, çevrenizde, to your surrounding, iyi, good ve güvenilir, and reliable friends olsun. It will as olsun. Have good and reliable friends around you. Haftalarda bir kez balık yiyin. Eat haftada, in the week, bir kez, one time. Balık, fish, yiyin, eat.
eat fish one time in the week. Akrabalarınızla, akrabalarınızla means relatives. Görüşün, meet your relatives. Here is meet your relatives. Görüşün, meet your relatives. Bunu ihmal etmek, don't neglect it. İhmal edin, bunu ihmal, or we can say etmeyin, bunu ihmal etmeyin. Sorry, ihmal etmeyin. After that, ecza dolabınıza, ecza dolabınıza özen gösterin, göstermek, gösterin. What does it mean? To take care of your medical cabinet. Ecza dolabınıza, medical cabinet. Düzenli ve ihtiyacınız kadar uyuyunuz. Uyuyunuz. You can say. Düzenli ve ihtiyacınız kadar uyuyun. Sleep regularly and as much as you need. Biz de resimlere bakalım. Let's us also look at the pictures. Ve sağlıklı yaşam için tavsiyeler yazalım. And also make some suggestions. Like what is the suggestion for this picture? Ellerinizi yıkayın. Wash your hands. This person is eating burger. So we can say sağlıklı beslenin, eat healthy, or burger yemeyin, burger yemeyin, don't eat burger. Sigara, cigarette. İçmeyin, sigara içmeyin, don't drink cigarette. Sigara içmeyin. Sağlıklı beslenin. Next one is süt için, or here we can say egzersiz yapın, or bol egzersiz yapın. Ne zaman ne söylüyoruz? When ne söylüyoruz? What are we saying? Uygun, important cümleleri yerleştirelim. Çok yaşayın. Geçmiş olsun, hayırlı olsun, elinize sağlık. What does this means? So, elinize sağlık. May God bless your hands. Geçmiş olsun. Get well soon. Hayırlı olsun. Congratulations. Çok yaşayın. God bless you. So use them with specific sentences. Hasta bir kişiyi ziyaret ediyorsunuz. We are doing ziyaret. We are going to some sick patient. So what we will do, we will say geçmiş olsun. Get well soon. Yemek yiyorsunuz. You are eating meat. Ve çok beğeniyorsunuz and like it. So what does we say? Elinize sağlık. To whom person who made the food. Arkadaşınız yeni bir ev alıyor. Your friend bought a new house. So yeni bir ev alıyor. Hayırlı olsun. Congratulations. After that, hapşıran bir kişiyi görüyorsunuz. So hapşıran, the person who sneezing. Bir kişiyi when we will see the person who is sneezing. So what does we say? Çok yaşayın. God bless you.